Les autres sont là. Asseyez-vous donc, asseyez-vous. Asseyez-vous. Bébé. Bébé, moi qui ai la presse là, pour parler de l'invité. Où est les visionnaires? Qui n'est pas. Oh, C'est à 10h30. Police nationale d'Haïti, Monsieur le directeur général du bureau de monétisation, Monsieur le représentant de la JICA, Japan International Cooperation Agency, Mesdames et Messieurs les représentants de la presse, Mesdames et Messieurs, en tant que représentant du gouvernement du Japon en Haïti, j'ai le grand plaisir de participer aujourd'hui à la cérémonie d'inauguration du projet relatif à l'acquisition de motocyclettes pour la police nationale d'Haïti. Au nom du gouvernement du Japon, je suis tout à fait convaincu ce projet financé à terre de 41 373 600 gourdes, soit environ 866 500 $ américains, par le fonds de contrepartie japonais KR 2009, constitue une importante contribution à l'amélioration des performances de la PNH au profit de la population. Ce financement, réalisé avec l'accord du gouvernement du Japon, a été utilisé pour l'achat de 20 motocyclettes destinées au cortège présidentiel et 120 motocyclettes destinées à la police nationale d'Haïti. Ces motocyclettes qui seront réparties dans 7 départements du pays, à savoir Artibonite, Centre, Grand Anse, Nip Nord-Est, Ouest et Sud-Ouest, vont certainement contribuer à l'amélioration de la situation sécuritaire globale en Haïti, en facilitant la lutte contre la délinquance et la criminalité en République d'Haïti. Le Japon constate depuis toujours que le renforcement de l'état de droit par la promotion d'une gouvernance démocratique est une des priorités du gouvernement haïtien et qu'une force de police professionnelle et un système de justice responsable sont essentiels à la stabilité du pays. Dans ce contexte, les motocyclettes constituent un avantage décisif pour la police nationale d'Haïti car elles permettent une mobilité accrue des agents de police et offrent un accès pratique à de multiples régions du pays. De plus, elles permettent aux fonctionnaires de la police de se rendre plus rapidement sur les lieux en termes d'intervention d'urgence. Par ailleurs, au cours de cette année, 3 élections sont prévues en Haïti et à cet effet, le gouvernement du Japon a déjà contribué environ 4,5 millions de $ américains à la préparation des élections à travers le panier commun de PNUD, en plus du micro-projet japonais au profit de l'ONU. Étant donné que le nombre de l'effectif de la ministère est prévu de diminuer selon la décision du Conseil de sécurité, le Japon considère que la police nationale d'Haïti a maintenant une grande responsabilité d'assurer la stabilité et la sécurité pendant la préparation électorale et au cours de scrutins et dépouillements de vote. Mesdames et messieurs, j'espère que la collaboration à travers ce projet entre les peuples japonais et haïtiens se révélera
une nouvelle fois enrichissante qu'elle permettra également de consolider davantage les liens de coopération et d'amitié qui existent entre nos deux pays. Merci de votre attention. Merci, Monsieur l'ambassadeur. C'est au tour du directeur général de prononcer son discours. Merci, Monsieur le commissaire de police des Nations Unies, Monsieur l'inspecteur général en chef de la PNH, Messieurs les membres du haut commandement de la PNH, Mesdames, Messieurs les membres de la coopération japonaise, l'Haïti, distingués invités, Mesdames, Messieurs, il existe une pensée universelle qui veut que l'on éprouve autant de joie à donner qu'à recevoir. Cette pensée altruiste était contestablement vraie pour les deux parties, si et seulement si celui qui donne le fait de bon cœur et sans contrainte, et celui qui reçoit est en mesure d'apprécier le don à sa juste valeur. Mesdames, Messieurs, c'est parce que la joie est au rendez-vous que nous nous sommes attendus ce matin avec nos amis japonais pour célébrer cette fête sous le signe de la solidarité, du partage et de la gratitude. En effet, le partenariat entre le Japon et la PNH n'est pas à son premier coup d'essai. Discret mais très actif, le Japon, en tant que l'un des meilleurs partenaires de la PNH, a déjà soutenu et financé à son profit de nombreux projets dans le domaine de la logistique, des infrastructures et de la formation. La tenue de la cérémonie de ce 13 mai 2015 est une façon assez amicale de la part du Japon de rappeler que même lorsqu'il ne parle souvent, il n'a pas pour autant oublié la PNH. C'est donc de bon cœur que j'accepte, au nom de la police nationale d'Haïti, ce généreux don de 140 motocyclettes du gouvernement japonais. À un moment où l'institution policière est en train de reconsidérer son déploiement territorial et sa capacité de réaction dans les meilleurs délais, on ne pouvait espérer une aide aussi substantielle d'un grand pays ami d'Haïti. Au nom de tous les membres de cette institution que j'ai l'honneur de diriger, je veux exprimer des mots de profonde gratitude et de satisfaction à l'endroit du peuple japonais et de son gouvernement. Mesdames, Messieurs, soyez assurés que ces engins flambant neufs seront judicieusement répartis afin de donner plus de visibilité préventive et plus de mobilité aux unités territoriales de la PNH. Vive la coopération japonaise, vive la PNH. Merci. Voilà, avant même de passer au maître debout pour recevoir les clés symboliquement de l'ambassadeur lui-même. Voilà, maintenant on est à la dernière partie de la cérémonie. Il s'agit ici. Monsieur le directeur général de la police nationale d'Haïti, Monsieur le représentant de la MINUSTA, Mesdames, Messieurs de la coopération japonaise, Monsieur le représentant de la JICA internationale, Mesdames, Messieurs de la presse, Mesdames, Messieurs, chers invités. C'est un grand plaisir pour moi d'être parmi la remise de dons à l'Académie nationale de police. Je vous remercie tous de votre présence et je tiens particulièrement
remercier le directeur général de la police nationale d'Haïti, M. Godson Aurelius, de l'aimable accueil qu'il nous a tous réservé ce matin. Aussi, je suis très heureux de souligner la présence remarquable de l'ambassadeur du Japon en Haïti, M. Katsuyoshi Tamura. Il représente un grand pays avec lequel nous avons une convergence de vues sur les questions majeures concernant la sécurité publique. Un pays qui renforce tous les jours davantage les liens de solidarité avec Haïti. La cérémonie qui nous réunit ici consacre la remise d'un don de matériel roulant à hauteur de 41 373 600 gourdes, fait par le gouvernement japonais à la police nationale d'Haïti. En effet, 120 motocyclettes de 250 cc et 20 de 900 cc, 140 paires de gants, 140 casques et 147 de protection seront remis officiellement à la police nationale d'Haïti dans quelques instants. Ces motocyclettes et matériels de protection contribueront à couvrir tous les besoins opérationnels urgents de nos policiers qui font face au quotidien à des défis d'envergure, notamment la lutte contre le banditisme, la drogue, la délinquance, le kidnapping, pour ne citer que cela. Ces engins roulants, sans nul doute, viennent améliorer vos conditions de travail, tout en vous permettant, chers policiers, de mieux répondre aux exigences de votre profession de protecteur de la communauté haïtienne. Aussi, je vous rappelle d'en faire un usage rationnel, responsable et surtout bénéfique à la population qui compte sur vous et place sa confiance en vous. Il est donc de votre devoir d'en prendre soin en continuant inlassablement et résolument à poursuivre votre noble mission qui est de protéger et de servir. Pour clore, je tiens à réitérer toute ma reconnaissance au gouvernement japonais pour son engagement ferme aux côtés du peuple haïtien et qui, depuis sa coopération avec le Bureau de monétisation du programme d'aide au développement BMPAD en 1995, participe au renforcement d'infrastructures importantes à travers le pays. Merci tous, merci à la police nationale et que Dieu nous bénisse. Merci, commandement, de faire un tour de piste, question de passer en revue les matériels, accompagné de l'ambassadeur. Monsieur l'ambassadeur, monsieur le directeur général. Pour mon cap fini tout, même j'aille. Ça aussi strictement pour ça. Je peux aller au parler ou pas? Et la planifié ça, mon quantité pour en parler. Oui, il faut que on ait des bails. Il faut que vous formiez monsieur, c'est ça. Il n'y a pas aucun dans la rivière. Non, c'est pas aucun. C'est pas tout le monde. C'est eux-mêmes. Donc, pour unité Bernard, il y a. On est formé pour ciel, oui, il faut nous gérer. Votre personnalité, qui va poursuivre pour aller président étranger.
Parce qu'il y a des présidents étrangers. DG, l'ambassadeur connaît très bien. Bernard Elie, oui. Oui, oui. Oui, avec son protège, tout ça, case de politique. C'est vrai, c'est bien. Donc, à tout. Je ne suis pas trop fort. Oui, oui. J'ai monté avec le CD. Oui, c'est beaucoup pour nous. Non, c'est 4. Non, c'est beaucoup. Dans la traînée. On va faire des... La photo, c'est bien. Tu as la clé? J'ai pas la clé. Il va faire photo sur lui. Son photo l'a fait sur lui. Oui, il s'est monté. Oui, il s'est monté. Ah oui? Non, mais t'as pas toutes les clés. Tu as la clé pour celle-là? On clé au débat, moi, il faut me mettre. On clé par... Est-ce qu'il y a des sens? Non, il n'y a pas de... C'est Il y a pas de... pas au DM. Non, il n'y a pas d'essence encore. Mais juste pour la photo, LDG va le... C'est juste pour la photo. pour la photo. C'est pour la photo. Alors, tu vois. Alors, t'as vu, je vais te laisser monter. Viens par de ce côté-ci. De l'autre côté, c'est plus facile. De ce côté-ci, c'est plus facile. Juste pour monter dessus. Voilà. Jean DG. Montez gros moto, c'est bim là.